Opus, Opus Live is Life. Quel 16, 17 ons che tadlava ladina Life is Life. Gnüva quella canzun Life is Life dad Opus a pial CN. Ah, co bellezia, co bellezia. Quella canzun era normal schon hit leu quei temps. Ah, pi veva el preu ina cassetta davon, davos, cun si mo Life is Life. El siu Walkman lava quei adina. Du mo pe cun tren portava buc. Ja, leu magari egl auto ni schu era schon schei live is live. Ah, je, questa, je. Ich che era più baul in jukebox. Und metteva l'enn d'in franc, mava treis canzuns, e duas eran segir Life is Life. Bis quei vegniu halt il Johnny Live e pi suenter han il suenter so del Johnny Live es vegniu live. Quei temps leu tochen conosceva el so live. Quei no so schon. Sche mon si Mustér nicht, die was a Tron nicht neu vesa sinke. Quel live also quei era einfach schon, quei era, quei era schon. Also quei, quei era normal. Dal temps dal live vevi jau nov onns. E gie, quei era normal, quasi mintgin veva in surnom. Al frar dal live era il Bruce Lee, in per casas Pinenò steva il bau del Muoli. Gl'entir Surrein era plein surnoms. Da buob hai jeu gnanc realisau che certs surnoms eran buc ils vers nums. Sco Gotta, che vegn para da quei ch'ella era la madretscha dalla musica. Christiana, siu ver num, hai jeu mai udiu. Mes amitgs ed jeu devan era bugen surnoms. In giuven era il meister Chilblot, ina giuvna la Madame de Busseux. Denter nus sche nus aunc oz quels nums. Co nus eran vegni sin els, buidoia. Antirs vitgs han surnoms. La bescha d'Ardez ni ils draguns da San Murezzan. Schizun baghetgs. Miu favorit ei quel del convict vegl a Cuera, Lömmelburg. E miu film serestrengia sin surnoms da persunas ella Rumantschia. Mo cun ina scatla colurs datti schon in pogn plein. Al melen, al ner, al blau, als cotschens, alla carandasch. Per vegnir sissu dapli da surnoms fetsch jeu in viadi en differents loghens. Emprema staziun Rueras tier las Bueras, sco els vegnan numnai en Tujetsch. Adelgott Berther ei sedaus giu culs surnoms da quels da Rueras entuorn els onns tschunconta. El muossa mi els artechels ch'el ha scret ella gasetta locala. Enter Rueras ins era tuts in sen l'auter al vitg. Els biars eran parients in cun l'auter. Els surnoms duvravan ins per saver distinguer las famiglias. Nus eran circa 300 habitonts, schlitteinas eri Berther, Monn, Cavegn, Caduff. Io sa che Berther va quintau ora che eri en quellas da quels 300 habitonts circa 70. A dasperas nus vevan la gronda part Gion Antoni, Giachen Antoni, Toni Giusep, Vigeli Giusep, etc. Nus eran tuts buns cristivideivels, buns catolics, sco las ein tut la Surselva. A pauper, sch'enzatgi vess dau in num, che era buca dad in sogn ni dad ina sontga. Per crear surnoms devi metodas. Ins serefereva al liug, allas famiglias ni al mistregn dallas persunas. Quei co era ils Lucas, quei era Cavegns. Quei co era ils Calgers, a quei co era ils Druvagielis e Cavegns, a quei co era ils Calosters. Quei era tut famiglias Cavegns. Gie, ei dat è da quels che vevan il surnum entras la parentela. In da quels exempels fuss quei co. Se cosa sei treis generaziuns. Quei buob co fuss il Cyril dal Giachen Giusep Jon Paul. A vegniva quello è clamaus aschia? Ie, da quel c'è dina il il Cyril del Giachen Giusep Gion Paul, il Paulin del Giachen Giusep Gion Paul. Qua un legher zaco. Per nus era quai normal. A pi baul vossa famiglia veva lu era surnum? Ie, nus eran els Mariusch. A quella bugia nu veva, i veva betg grad tut che udeva quella. Quella bugia vegna no da mia basata, Maria Ursula Venzin. A tot ils vegnenziantes che da quella Maria Ursula en interguerras als Mariuschs. Ad oz vai aunc, ja, aunc plaschair schi dir, ja da god Francesc Mariusch. Per distinguer famiglias drovi buc pli els surnoms. E tuttina datti aunc oz els. Els surnoms neschan denter collegas, en clubs ed uniuns ed en sch'ins secumbattan. Els derivan u d'in tratg da caracter dalla persuna, da siu veser ni ch'ei ein simplamain in giug da bustabs dal ver num. El temps liber bien ed endretg. Mo tgi vul schon vegnir numnaus Puzzi sil plaz da lavur? E tuttina, a mi vegn endamen cu Gian Claudio Caprez, in collavuratur, ei sepresentaus alla redacziun dils Cuntrasts, ha detg che nus sappien era dir Chegi ad el. Ed es atipic, però quest qualchosa chi tuocha scutter metter nus a Zuoz hem bgers surnoms ed uschè eir eir. E alura s'ho que sviluppo fin chi'd eira in sen tuot l'uschinentscha che chi sia tals amis, sia tar la magistraglia dafatta, fin tar la vita professiunela. E que tuocha scutter me es insè scu ün po 'na marca da Gian Claudio es es il surnom Chegi. Peia mondi jeu a Zuoz tiels Bellos, nua che surnoms han ina liunga tradiziun. Effectiv minchün vava ün surnom. E quel era già bod ün predicat da gnir pigliò seri ent il ravuogl scha's vava al merit dad avair ün surnom, eir scha quel nun era forsa adüna gentil. Scha nus vava ün surnom, schi voul que dir cha nus dava in ögl, cha nus vava üngün trat caracteristic chi'd era merit da gnir menziuno ent ün surnom. El prighel che cunzun els vegls surnoms mirien era cheu. Perquei ha Daniel Badilatti rimnau avon onns, cun agid dall'entira populaziun, tut ils surnoms da Zuoz e fatg in codischet. Ina lavur che seigi mai a fin. Ei vegni adina vitier novs surnoms, cunquei ch'els giuvens mantegnan quella tradiziun da surnoms. Que tuocha tiers, que es propcha üna part da la cultura da nossas valledas, scha's pensa pü bod la rivalited tranter las vschinanzas. Om no da que cha els abitants in globo d'ün'otra vschinanza van in surnom e giò quels da Zernez d'eiran ils magliachognas. Maneis vus che la glieud fetschi zaco link o surnoms che s'auda tar nossa cultura? Ei quella schientscha cheu? Na, e pens oz via pü main. A mi ei dau en egl che dunnas han strusch surnoms. Daniel Badilatti ha in'explicaziun. D'inuonder vegn la creaziun da quists surnoms? Per pü es l'ambient, l'ambient d'ustaria o d'üna societed, digi surtuot masculina. E las duonnas giavan pü bod, bod mê a l'usteria, vuol dir quel ambient creativ là nun eran eras preschentas per as dir surnoms. E tres que so pütost reramaing noms da duonnas. Scha las duonnas han surnoms schi suvenz nu sun propcha fich gentils. Ün dragun, Cipolla, Cleopatra, Febbo. Rimnar ils surnoms ei stau la sempla lavur. Cun peda vuless Daniel Badilatti retschercar la historia co ei vegniu a mintga surnom. Quella ei il sal ella suppa. Jeu hai encurschiu ch'jeu patratgel auter davart certs surnoms dapi ch'jeu sai la historia davostier. Già be sche ses vi dalla meisa arduonda e's discuorra d'ün concret surnom che lura minchün o si'egna varianta chi til es steda reporteda, saja da sia bap o tres els svess. E lura vegnan tiers ün po l'egna fantasia. Löchli vainz a nus la tesa cha el ho clappò quist surnom perche cha el d'eira sto ün po in in conflict culla ledscha ed es gnia miss temporarmaing in praschun. Oters dischan na, que el ho nom Löchli perche cha ent in ün local da müder da gardaroba d'eira ent il legn üna fora ed el cuccava ent da quella fora, que chi es ün po voyeuristic e cha quello sarà il motiv ch'el ho il surnom Löchli. Da quist cas do que divers. Jau vai viu vus veis Balaman, jeu speculeschel qua da far zatgei cun caffè. Na, que nun ho da che fer cul caffè, que ho da che fer cul fat che giovava fich gugent cun üna balla e vava adüna in mem üna balla e quel temp, cul ceder i fens, dava que ün conscient gioveder da ballapè chi va nom Ballaman e que varò do prubabel o dafatta sgür l'impuls per quist surnom. El svess nun era mai ün grand giuveder da ballapè, ma el giovava fich gugent cun ballas. Per me es que fich poch spectaculer in quel segn. Ed er bger amalò scu mattet e mia nona am giava adüna cha saja ün pover kegel. E per üna vota es gnüda speravi üna amia da mia nona e ho dumandò scu ch'ei già nom e lura d'he guardo our da la tschüna o charrozza e dit Kegi. Nus seregordan bein da quei, era 16, 17 onns, nus eran ella Cruna ed era massa glieud là epi damondin: Da chi eis ti? E dalla Lina coiffeur. Epi in collega dasperas di: Quei ei el mez allas duas. Ed entras quei ei quei num atgnamein restaus biars onns. A pli tard han ins lu entschiet a dir mo mesa, ni scursaniu giu sin mesa. Questa è un po mia mumma. Lezza ha detg onns ed onns a mi Mulli. Alleger ei Muli, Muli. Era emperneivel alla dalla mumma prendas giu tut. Sco pintga buobetta sun stada ina gada envidada en Spagna, ella Spagna. Essan i tra collinas leu e tuttenina di miu dentist che haveva envidau mei leu di: «Schau mal, schau mal, das schöne Mullis auf der Weide und so.» Und pi fetg jeu: «Mullis? Mullis?» Appena naturalmein buca pudiu spitgar da dir a casa, di: «Ti sas tgei mumma, sas ti tgei ti dias a mi? Quei ei asens, muli.» Poi saveva lei buc. Suenter da mulis ei lu gleiti stau svaniu muli ed ei vegniu mili. Quei vegniu anno 77. Jeu erel diesch onns senistrè. Allura anno 77 ei il Jimmy Carter era da lez temps vegnius president dall'America. A lez, cu l'ha giu suttascret il contract, ha lez suttascret quei cun maun seniester. E pi di miu bab, lau, mira lau, quei sco nies Jimmy pign. E pi lu ha detg, io sun nuot il Jimmy. E cun quei ha quei schon tungiu mes fargliuns, nus ein ina gronda famiglia, siat frars, duas soras, ni lez han viu, ah, el ha buc bugen Jimmy, ni lu han ei detg Jimmy. Sch'jeu vessel detg nuot, sche fuss jeu forsa aunc oz lu al Simon, ni fuss staus al Simon ni in auter surnom. Cu che mia mamma era in sprenza, d'eran mirs genituors persvas ch'ella füss ün mat. E lura sun riveda sül sül muot ed era tuot ün ot istess üna matta. Ed els eran imbarazzos e non nu savan precis volan fer ün po alla svelta e han decis pigliains il nom da la mamma. Però mia bap da dal prüm di davent nu m'ho mê numno scu sia duonna. La duonna era l'erna, l'iffaint al cumanzò a numner mia buzigna, la Buzzi, Buzzi Bau. Cu ch'ed era giuvna d'eri adüna la Buzzi per tuots, que s'ho etablia, era in vschinenza. E ün po pü tard es que dvanto il Buz. E ella m'identifichescha in uossa 100% cun mio nom Buz. Dapü scu cul nom Erna. Il Baluschi ha survegniu siu surnum avon varga 30 onns cu el era grado da scola. La raschun, zatgi ha maniau ch'el semeglia igl actur John Belushi o dal film The Blues Brothers. Per mei quei stau ok, jeu jeva leschi domonden sco has num jeu bia Belushi. A pi survegnevi jeu magari da quels che savevan buc exact vegnevi cul Belushi disentis culla posta. Allura ho entschiet lu era zacu suttascriver a sil al nom dalla fitschenta ni aschia metti uessi Belushi. E poi jeu sun s'identificaus fetg cun quei num. Auter che la mumma di buc biars René de mi che jeu. Zaco lezza dumandava lu nu ei adina eis ti la mumma dal Belushi? Tier quels pli giuvens ni aschia schevan lu la mumma Belushi ed ella, genau. Surnums polariseschan. Pel creader seni in rei, forsa in fa giu quen, pel pertuccau savens ina beffa, in'offensiun. Els surnums propi nauschs s'enconuschan els pertuccai sez darar. Els ein in tabu. Duront far il film hai jeu savens udiu, a Trun datti ina massa a nauschs surnums. A mi vegn il liun da Trun endament sco emprem. Per mei buc in nausch. Sche Casper Decurtins saveva da siu surnum, ei buc enconuschent. Jau hai marveglias dils surnums da Trun ed entaup el Sigis Maissen e Silvio Albin alla meisa radunda. Omisdus ein carschi si a Trun ed han pli u meins adina viviu leu. Els san massadas dalla glieud da Trun e ses surnums. Per perschuader els dus per quei discuors hai jeu denton stuiu schar ora cups. Das che sas lu schon furava den visprè. Allora voras veden eben zaneu che ti has forsa pais centras da se far cun tos, quella famiglia, sas? Sche ti Datas fiug. Datas fiug, ni tilas non avon, quei sas? Veva Ton uschi nauschs surnoms, Nico? Na, ebbe jeu ditg mas biars, bo, aber biars prendevan si quei sgarscheivel. Come dit, nossa generaziun yeah. schon noms, as la generaziun giuvna sa bia da quels no. noms bo pli. Ja, ja. Ti ti foras tenevan in vispre. Aber lu deni ossa era quei schi bien, ossa vegnan e cavan si quei puspei. Also lu saveva els vesa surnoms das giuvens e das giuvens quels das vesa. Vegneva quello er numnau in l'autra scho, Nico? Ja, adina. Also jau hai fatg in, in exempel, se ja legia giu ina ga de tredisch che, che fossen stai sin ina meisa redonda, quei naturalmein mo sche ja supponiu, che ti vesses siu nomnà quels bu al nom de din, a tot vesse viu de nossa generaziun, das pli vegls chi ch'eran, also quei ei. Ja, ich sì che si meisa redonda erano il Pasanca, il Mesa, il Moc, il Mucli, il Lompi, il Melcher, il Pip, il Bulsch, il Massiv, il Uest, il Zoologisch e la Bildhübsch. Zoologisch evan nus ina che aveva adina fatg si los cavels cheu si tochen si. Dau si via ti. No, ciel, veseva schi per nus veseva schi in igniv. E nus trojevins lu els schon boni costa metter avon quei. Tge, schi era un bu dentuorn, era schon, sai, il zoologisch. Quei era Era lu qual miravan lu entuorn tgi se cheu avon che dis. Studiavan. Noms. Ja, allora da quels che quels devan lu bugen surnom, da quels che vevan in, a quels vegnevan els pli vietis, schi gevan inaga udevan. Veva Susè in surnom? Meistens blot, stevan ir nus. A quei è vegniu pli baul vevan jeu, oh bien, pli baul jeu no, vevan i plugls en scola. A quei sai jeu flot daun che eran i a casa a detg en scola han i plugls. A pia al bab detg, vegni cheu, vus buots. Allura quan giu cheu, daventa davon, tocca davos, ciao blot. A pi stau bien. Cun nus mavan tots in scola cun ciau blut, meistens bluts. Vess lu giu nuidis da quei ni? Na. Oh, na, quei dir no, quei del meistens bluts. Quei consteva, eh, ciau blut. Silvio aveva sein surnom ni has ein? Also integravas eri buc schi sederasau. Sche che nus eran massa albins, also nus eran els albins entadem, questa la Giacobina, eran nus els Giacobins che eran albins. Nus sez, io sai buc, quei è quei che sind si sul pi tard. Surnoms ja, men buc che tots han bugen figè, vus vus de lezzas uras figevins quest patratgs ni? Oh, un tic. Jau hai udiu ina gada da din quei ina femna che ha dumandau quei um essas vus bein da quella quel ha detg in sc'in surnom. Allura ha tschel immediat detg ti fai schi bien, miu num ei aschia ed aschia. A quel va ussa sentiu, quel ha ussa priu si quei. Das negativ. Negativ, ja. Eben perquei vau detg, ci che dallas quei da Diena che va cheu a volevi cun cun ni metter si meisa quests noms da quei, sche so no ses ti furà en in vispre, sas, quei quei che ho maniau. Aber vus è beu nots da quels ch'ins sa zaco, o ch'ins vess esses lu mai sedumandai, san questi sa schi san ni doi doi? Oh, tgei dir, also als, als biars vegnan a saver, aber tuttina dat certins che jeu so bo. Ne, Quei es il nom, also viers il respect da, da bo per malani, da bo offender ti. Jau patratgel vi da brassa cac a mazza amizis. El vi gentau pia il Mattias Decurtins e plidentel el sil tema surnoms. Jeu deigi vegnir en siu clavau, manegiel. A cheu stond jeu, in tec nervusa, avon el. Also jeu schon in tec curios zaco. Vai jeu schon viu che el vitg. Jetzt vel buc propi co da jeu dumandar quei. Ti, jeu vai schon so fa enchiera x tgei che ti vevas breigias da dumandar, aber tgei che se tractava se capeva, savevi jeu buc. E cu ti has saviu tgei has tertgau tgei? Vai jeu ja, tgei vai jeu tertgau, insomma nuot, perché per mei è quei normal. Jeu sai che la glieud di quei, ni la glieud, la glieud ei forsa surfatg, quei ei sai buc sche tuts san ei ni, ni sche tuts san buc ei, perché sco detg, a mi en fatscha, also es pipi paucs che dian ei, aber buca quei disturbassi mei. Oi là, neu, neu. Ussa, neu tschuttas, neu. Ajo. Neu, neu, neu. Daco chi dian maz amizis, also gliez ei ina caussa ch'jeu sai buc. Neu, neu. Perché jeu vai sez a casa pichin, gia, aschia che sai buc. Il pli mitier surnom ei per mei Brassacac. Jeu hai fatg giu cugl Adrian da Fons che vegn numnaus aschia. Schegie che siu surnom ei enconuschents ell'entira val, ha negin propi saviu dir a mi danunder che quel deriva. Nus dus vein endamen. Sas tei chi doi ina tei Brassacac? Gie, gie, quei ei enconuschent a mi. Dapi che sun in pign buob. Lu va udiu quella emprema ga e saveva aber buc daco, vai mai saviu daco. Jau sez audel practicamein mai quei. Mai. En, en tut ils onns sco, sco de dumbrar quei sin maun che tgi ha detg personalmein quei a mi a fa una adina buc plein. Quei ei fetg in metier surnom, aber sche tgi manea da seprofilar cun quei, sche ei quei il problem da quella persuna buc il miu. Mei disturbi buc. Jeu sai tgi ch'jeu sun, sai sco jeu hai num e sai era tgi ch'jeu fetschel. Ja, da sco in surnom da surnom è il brassi, ja, das è udiu. Na, vai jeu mai udiu. Quei vai jeu mai udiu. In tec pli herzig. Yeah, in tec, yeah. Ed jeu? Jeu hai adina tertgau ch'jeu hagi buc in surnom. Turnond da miu viadi sun jeu aber buc pli schi segira da gliez. Hai jeu in che mo jeu sai buc? E sa tgeinin quei fuss? Da l'autra vart, zaco vess jeu aunc plascher dad haver in. Da buob giavan da me al Gotti. Forsa vai jau ina gada da scola tra in crap gartiau in giat, quei ei ei ina pusseivladad. Quei ei stau scret el fegl ufficial giu Tron, marida l'Anita al Simon, chi ha dau da mangiar tgei. Marida l'Anita osa al Simon, buc Jimmy. Sa son cosa va? Je, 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 schon. Dun, dun, dun. Je, je. Bein, bein, jetzt weiß schon neu. El text. O quei buc in grev text. Dun, dun, dun. And you call when it's over. You call it your last. When everyone gave everything and every song, everybody sang.